Лелар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла, хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллира вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллира вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقبل إلا طيبا ولا يرفع إليه إلا العمل الصالح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى, лакха волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу аьннад: والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Марха кхоабаш хинна болча маӀача наха, марха кхоабаш хинна болча кхалча наха, шоай дегӀамаш лорадеш хинна болча маӀача наха, кхалнаха, дукха Даьла хьехавеш хинна болча маӀача наха, кхалнаха, лакха волча АллахӀа кхоана къематдийнахьа царна гешт дар кийчдаьд, боккха маьл кийчбаьб царна. Ялсмале кийчъяьй царна кхоана къематдийнахьа, йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي قال. Сахьл бин СаӀид яхачо Даьла Элчано дийцад: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Ялсмале чу цхьа наӀ я Райян яхаш цӀи йолаш, кхоана къематдийнахьа марха кхаьба хинна бола нах чугӀоргба цу чу, аьннад Даьла Элчано. لا يدخل منه أحد غيرهم, уж боацаш кхывола саг чугӀоргвоац уж. فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. Уж дӀачубахача дӀакъовларгья уж, уж боацаш кхы саг чугӀоргвоац уж. Царна марха кхоабаш хинна болча наха АллахӀа кийчъяь кхоана къематдийнахьа ялсмале чу наӀараш я, аьннад Даьла Элчано. رواه البخاري ومسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإني لي وأنا أجزى به. Абу ХӀурайрата Даьла Элчанах дийцад, Даьла Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: лакха волча Дала йоах, Адама тӀехьенах болча наха хьаеш йола Ӏамал царна марха мел доацар, марха са дац, мархий бекхам аз эцабергба царна кхоана къематдийнахьа. والصيام جنة, марха кхабар хьо жожагӀатенах лоравеш дола хӀама да хьона, хьона жожагӀатен юкъе йолаш йола пен ба хьона, хьо жожагӀате чувахийтаргвоацаш дола хӀама да хьона марха кхабар, аьнна, аьлар Даьла Элчано. وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث. Шух цаӀ марха дохаш волча хана ца доагӀаш дола ирча, во, мо, бӀеха къамаьлаш, наха тӀа чувахар, оапаш бувцар, гӀийбат дар, харцо ювцар, мотт беттар ма леладолда оаш. فإن سابه أحد أو قاتله, шоана цхьанне яппараш йой, ца доагӀаш дола цхьанне шоана къамаьл дувце, шоана цаӀ довне воале, فليقل إني صائم, Яллахь, сацавалара хьо, марха дохаш ва со, аьнна, оалалда цо, аьннад Даьла Элчано. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Сай дегӀ доалахьа беча АллахӀа чӀоагӀа ма ве аз, марха долча сенга ваха сага багара хьайоагӀаш йола Ӏи миска хьажал хоза ма хет АллахӀа, аьнна, аьлар Даьла Элчано. للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. Марха кхоабаш волча сага ши гӀадвахар да шоана, хьалхара гӀадвахар да шоана цун марха даьсса тӀехьа, шоллагӀа гӀадвахар хургда шоана цун кхоана къематдийнахьа АллахӀа духьал из кхийттача тӀехьа, из марха кхабара болаш бола маьл цунна АллахӀа гучабаьккха из ялсмале вахийтача хана. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية للنسائي قال: أتيت رسول الله فقلت: يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني الله به. قال: عليك بالصوم فإنه لا مثل له. Насаийчо дийца къамаьл да-кх, Даьла Элча волча вахар ше, Даьла Элчанга аьлар аз: кхоана къематдийнахьа АллахӀа сона пайда бергболаш дола хӀама хьех сона, я РасулаллахӀ, аьнна. Марха кхабалахь, аьлар Даьла Элчано, из санна кхы дац хьона, аьнна. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله: الصيام جنة يستجن بها العبد من النار. Жабира дийцад Даьла Элчанах, Даьла Элчано аьлар: марха кхабар хьо жожагӀате дӀачугӀоргвоацаш, хьо жожагӀатенах лоравеш дола хӀама да хьона, хьона жожагӀатен юкъе латташ бола пен ба хьона, аьнна, аьлар Даьла Элчано, марха кхабар, аьнна. رواه أحمد بإسناد حسن. Е марха кхабар деза да, сийлахь да, Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, цхьа ди марха кхаьба хинна вола саг 70 шера бахьа никъ боарам дац, жожагӀатен гаьна воаккхаргва из. قال الله تعالى, лакха волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ва нах, йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу, лакха волча АллахӀа марха кхабар парз даьд шоана, хьалха дӀабахачарна парз дарах тара. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Абу ХӀурайрата Даьла Элчанах дийцад-кх, Даьла Элчано аьлар: мархий бутт кхаьба хинна вола саг, Дала шийна маьл лургба аьнна дог тийша волаш, Даьлагара маьл лохаш волаш, цун хьалха дӀа ма даьча къинош Дала гешт ду шоана цунна, аьнна, аьлар Даьла Элчано. رواه البخاري ومسلم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي قال: من صام رمضان وعرف حدوده وتحفظ ما ينبغي له أن يتحفظ كفر ما قبله. رواه ابن حبان. Абу СаӀид ал-Худрийс дийцад Даьла Элчанах, Даьла Элчано аьлар, аьнна: мархий бутт кхаьба хинна вола саг, цу мархий бетта чу лораде дезаш дола хӀамаш лорадеш, цун доазонаш лорадеш, ший мотт лорабеш, ший бӀаргаш лорадеш, ший лергаш лорадеш, тоам мел доацача хӀамах юха а ваьнна, кхаба ма беза мархий бутт кхаьба хинна вола саг, цун хьалха дӀа ма даьча къиношта каффарат ду шоана из мархий бутт. Цун хьалха дӀа ма даьча къинош Дала дӀа а доахаш, цунна гешт деш, цунна къахетам беш ба шоана из. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه مسلم. Абу ХӀурайрата Даьла Элчанах дийцад: дийнахьа деш дола пхи ламаза юкъе лелаш хинна долча зӀамига дола къинош Дала дӀадоах шоана, шин рузбан юкъе лелаш хинна дола къинош Дала дӀадоах шоана, шин мархий бетта юкъе лелаш хинна дола зӀамига дола къинош Дала дӀадоах шоана, Дала гешт ду шоана, Дала къахетам бу шоана, доккха дола къинош шо гаьна даьнна хуле. Мотт беттара, харцо ювцара, гӀийбат дара, бусалба нах эгӀабара, ши бусалба саг эгӀавара, даьца-наьнаца во хилара, къаракъ мелара, доккха къинош, нах боабара, ӀодоагӀаш да-кх уж, цу доккхача къиношта шо гаьна даьнна хуле, шин зӀамига дола къинош Дала гешт ду шоана, йоах Даьла Элчано. وعن عمرو بن مرة الجهني رضي الله عنه قال: جاء رجل من خزاعة إلى رسول الله. Ӏумар бин Маррат ал-ЖахӀнийс аьннад-кх, цхьан дийнахьа цхьа къонах вера Даьла Элча волча. فقال, цу къонахчо аьлар: إني شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Даьла цаӀ веш ва со, хьо бакъвеш ва со, аьлар цо. وصليت الصلوات الخمس. Дийнахьа пхи ламаз деш ва со. وصمت رمضان وقمته. Мархий бутт кхоаб аз, бийсаш дийна ю аз. وآتيت الزكاة, сай закат дӀа а лу аз, аьнна, аьлар цо, фу хургда цох, аьнна. فقال رسول الله, Даьла Элчано аьлар цунга, عليه الصلاة والسلام: من مات على هذا, цу къамаьла тӀа венна хинна вола саг, Ӏа яхача наькъа тӀа волаш дӀакхелха хинна вола саг, كان من الصديقين والشهداء, кхоана къематдийнахьа сиддикъинашта, шухӀадашта хургва-кх из, аьнна, аьлар Даьла Элчано. ГӀазот бахьа нахаца, бакълувш хинна болча нахаца. ТӀаккха марха кхоабаш хинна болча наха оалар цар, бакъдар мара хила йиш яц цар багах даар доаллаш дар. Оапаш цар бувцар царна, цу доагӀача къамаьл дувцар царна, царна марха гӀеллу, марханна хулаш бола маьл дӀабоал царна. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله قال, Ӏабдуллахь бин МасӀуда Даьла Элчанах дийцад, Даьла Элчано аьлар, аьнна: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان فتحت أبواب الجنان ولم يغلق منها باب واحد الشهر كله. Мархий бутт дӀаболабенначул тӀехьагӀа Дала ялсмален наӀараш хьайийллай шоана, уж дӀабаллалца кхы дӀакъовлаш шоана ялсмален наӀараш. وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب واحد الشهر كله. Мархий бутт дӀаболабеннача хана жожагӀатен наӀараш АллахӀа дӀакъовлаш шоана, из бутт дӀабаллалца хьайийллац шоана из. وغلت عتاة الجن. Адамий, жиний, шайтӀаши гӀабашти дӀадехк шоана АллахӀа. ونادى مناد من السماء كل ليلة إلى انفجار صبح. ХӀара бийсан мархий бетта чухь Даьла оагӀорахьа оаз йоах шоана: يا باغي الخير, хьай дика деш вар, хьай Даьлера маьл лохаш вар, хьай Даьлера маьл лохаш дӀагӀолла, юха ма валла, Далла Ӏибадат делла, АллахӀагара тоба делла, тоба де дезаш йола ха хьакхаьчай хьона, дехке вала везаш ха хьакхаьчай хьона. ويا باغي الشر أقصر, хьай во деш волаш вола саг, хьай марха ца кхоабаш вола саг, хьай Ӏаьсий хӀамаш леладеш вола саг, юхавала, юхакхета, тоба де, Даьлера хьаставала яхаш, Даьла оагӀорахьа оаз йоах шоана. هل من مستغفر يغفر له. Гешт дар дехаш вола саг вий, цунна гешт дергда аз яхаш, АллахӀа хӀара бийсан, АллахӀа оагӀорахьа оаз йоах шоана. هل من تائب نتوب عليه. Тховсара бийсан чу тоба деш, Даьлера дехке а ваьнна, Даьлера хьесташ велхаш саг вий, цун тоба къоабалдергда оаха. هل من داع نستجيب له، هل من سائل نعطيه سؤله. Тховсара бийсан чу Даьлера дуӀа деш саг вий, тховсара бийсан чу АллахӀагара хӀама дехаш саг вий, цо дийхар лургда оаха, цун дуӀан жоп лургда оаха яхаш, Дала хьа ма лайташ мархий бетта бийсан Даьла оагӀорахьа оаз йоах царга, аьннад Даьла Элчано. ولله عز وجل عند كل فترة من شهر رمضان كل ليلة عتقاء من النار 60 ألفا. АллахӀа ший къахетамца мархий бетта чу хӀара бийсан 70 эзар форд жожагӀатен хьалхавитт шоана, тӀеххьара МагӀриб бутт чакхбоалача хана, из миссел цу хӀара, цу бетта, хӀара дийнахьа хьалхийта форд, боарамал форд хьалхаветтача хана, тӀехьара бийса чакхйоалача хана, аьнна, аьлар Даьла Элчано. ТӀаккха беза болаш, сийлахь болаш бутт ба ер, укх бетта чухь Даьлага дуӀа дар, Даьлагара хьаставалар, бийсаш дийна яр суннат долаш, дуӀанна жоп луш, хьа къиношта гешт деш, АллахӀа хьо ялсмала вохийташ бола сий долаш бола бутт ба ер. وعن سلمان رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله في آخر يوم من شعبان فقال: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك. Салмана аьннад, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано хутбат йийшар тхона ШаӀбан бутт чакхбоалача хана. Даьла Элчано аьлар: «Ва нах, — аьнна, аьлар цо, — сий долаш, беза болаш, беркате болаш бола бутт хьатӀабенаб шоана. شهر فيه ليلة خير من ألف شهر. Укх бетта чухь Лайлатул-Къадр бийса я шоана 1000 бетташкахь Ӏамалал еза йолаш. جعل الله صيامه فريضة وقيام ليلته تطوعا. Лакха волча АллахӀа укх бетта чухь, парз мархий бетта чухь марха кхабар парз даьд шоана, хьаькъале волаш, 15-ра ваьнна, могаш волаш, наькъа а водаш воацаш, ший дегӀаца могаш волча сага марха кхаба АллахӀа парз даьд шоана, وقيام ليله تطوعا, бийсаш дийна яр АллахӀа суннат даьд шоана, ший низ дӀакхоачаш волча. من تقرب فيه بخصلة من خير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. Укх бетта чухь цхьа дика даь хинна вола саг, аьнна, аьлар Даьла Элчано, цкъа ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, цкъа тасбихь яь хинна вола саг, цкъа Элчанна тӀа салават дилла хинна вола, цкъа сагӀа денна хинна вола саг, цкъа хоза дош аьнна хинна вола саг, башха дац-кх, моллагӀа дика даь хинна вола саг, АллахӀа маьл лургболаш да. Кхыдола бетташка парз ламаз дӀаденна сага хулаш бола маьл хул шоана, аьлар Даьла Элчано. ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى سبعين فريضة فيما سواه. Укх бетта чухь парз ламаз дӀаденна хинна вола саг, кхыдола бетташка 70 парз ламаз дӀаденна сага хулаш бола маьл АллахӀа луш бола бутт ба шоана. وهو شهر صبر والصبر ثوابه الجنة. Сабара бутт ба шоана ер, аьлар Даьла Элчано. Сабаре хилалаш, са детташ хилалаш, сабара маьл ялсмале я шоана, аьлар Даьла Элчано. وشهر مواساة وشهر يزاد في رزقه المؤمن فيه. АллахӀа бусалба наьха рузкъаш совдоахаш, камаьршал еш, беза бутт ба шоана. من فطر صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبة من النار. Укх мархий бетта чухь цхьан бусалба сага марха даьстийта хинна вола саг, АллахӀа цун къиношта гешт деш, АллахӀа жожагӀатен хьалхавотташ бола бутт ба шоана ер. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Марха долаш хинна волча сага хулаш бола маьл марха даьстачоа хулаш. قالوا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما يفطر صائما. Хоатташ болча асхьабаша хаьттар Элчанга: «Я РасулаллахӀ, тхох цхьабараш марха дастийта аьттув боацаш, таро йоацаш, вӀаштӀехьа доацаш ба, фу дергда оаха?» — аьнна. Даьла Элчано аьлар: فقال رسول الله: يعطي الله هذا ثواب من فطر صائما على تمر أو شربة ماء أو مذقة لبن. Е аз Ӏобийца маьл, хьа къиношта гешт деш, хьо жожагӀате хьалхавоттачоа е маьл хургба шоана, хурма енна марха даьстийта хинна волча сагагахьа, цхьа хи къург менна марха даьстийта хинна волча сагагахьа, Дала цун къиношта гешт деш, Дала жожагӀатен хьалхавотташ маьл хургба шоана цунна, аьлар Даьла Элчано. وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Е бутт дӀаболалуча хана къахетама бутт ба шоана, юкъе кхаьчача хана хьа къиношта Дала гешт беш, хьона къинтӀера воалаш бола бутт ба хьона ер, чакхбоалача хана АллахӀа хьо жожагӀатен хьалхавотташ бутт ба шоана ер, аьлар Элчано. من خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتق من النار. Укх бетта чухь ший доала болаш болча наха кӀезига аьттув яь хинна вола саг, Дала цун къиношта гешт деш, Дала из жожагӀатен хьалхавотташ бутт ба шоана ер. فاستكثروا فيه من أربعة خصال. Укх бетта чухь диъ хӀама дукха делаш, аьнна, аьлар Даьла Элчано. خصلتان ترضون بهما ربكم. Ши болх оаш дукха бой, АллахӀ шоана раьза хургвола ши болх ба шоана. وخصلتان لا غنى بكم عنهما. Ши болх мел дукха оаш яхе, шоана кхоачам бергбоацаш ба шоана. Лакха вола АллахӀ шоана раьза болаш ши болх ба шоана. فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونها. Даьлагара оаш тоба де, шахӀадат оаш доаладар, Даьлагара оаш гешт дар дехар оаш деш къиношта, Ӏоасал, вон. Из ши хӀама АллахӀ шоана раьза волаш ши хӀама да шоана укх мархий бетта чухь. وأما الخصلتان اللتان لا غنى بكما عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. Ши болх мел дукха оаш бувце а, шоана кхоачам бергбоацаш ба шоана, ялсмале дахийта тхо, Везан Даьла, жожагӀатенах хьоца лорадда тхо, жожагӀате ма дахийта тхо, оаш из ши дуӀа дар, аьннад Даьла Элчано. ومن أشبع فيه صائما سقاه الله من حوضه شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Укх мархий бетта чухь цхьа бусалба саг вузаваь хинна вола, цхьа бусалба саг хьогал дӀаяьккха хинна вола саг са хьастацар АллахӀа хий мел дергда цунна, ялсмале дӀачувахаза-кх хьогалургвац, аьннад Даьла Элчано. أخرجه ابن خزيمة في صحيحه. Иштта беза бола, сийлахь болаш бола бутт ба ер мархий бутт. Ер кхаба ма беза, кхабар АллахӀа кхоана къематдийнахьа велавергволаш, из ялсмале вохийтаргволаш бутт ба ер. Укх мархий бетта чухь тӀехьара 10 бийсан чухь дукха Ӏаламнаха белгалъяь Лайлатул-Къадр бийса я, цу 10 бийсан чухь хила тарлу аьнна. МоллагӀа бийсан чухь имам ШафиӀис хила тарлуш я из аьннад, дукха Ӏаламнаха барт тайнар тӀехьара 10 бийса я из аьннад. Цу 10 бийсан чухь хила тарлу из аьннад. ТӀаккха еррига 10 бийса тӀехьара дийнъяра суннат да, маьл болаш да, цу бийсан чухь хьа Ӏибадат нийслой яхьа, 1000 бетташка Ӏамал яь санна, цул дукха Дала хьона маьл луш да. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Абу ХӀурайрата дийцад, Даьла Элчано аьлар: мархий бетта Лайлатул-Къадр бийса лораяь хинна вола саг, Даьлагара маьл лохаш волаш, АллахӀа маьлага сатувсаш волаш, из бийса лораяь, цу бийсан чухь Ӏибадат нийсдаь хинна вола саг, цун хьалха дӀа ма даьча къиношта Дала гешт ду шоана цунна, аьлар Даьла Элчано. رواه البخاري ومسلم. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: Ӏубадат бин Самат, Даьла Элчан асхьаб хиннав, цо аьннад, Даьла Элчано аьлар, цхьан дийнахьа Даьла Элчано къамаьл дир тхога, عن ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийса мала денош, мала бийсан чухь хул хьогӀ из аьнна. قال, Даьла Элчано аьлар: هي, из, في شهر رمضان في العشر الأواخر, тӀехьара 10 бийсан чухь, цу чухь хул из дукха йолча хана, аьлар Даьла Элчано, Лайлатул-Къадр бийса. 21 أو 23 أو 25 أو 27 أو 29 أو آخر ليلة من رمضان. 21-гӀа бийса яле, 23-гӀа яле, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа, мархий бутт чакхбоалача хана, цу бийсан чухь хул дукха йолча хана Лайлатул-Къадр бийса, аьнна, аьлар Даьла Элчано. من قامها, из бийса дийнъяь хинна вола саг, аьлар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Хьалха дӀадахача къиношта, тӀехьа доагӀача къиношта Дала гешт дергда цунна, Дала гешт ду цунна, цу Лайлатул-Къадр бийса дийнъяь хинна вола саг, аьнна. Лайлатул-Къадр бийса моллагӀа бийсан хила йиш йолаш я, имам ШафиӀийчо дӀаболалуча хана бутт хила йиш я из аьннад, чакхбоалача хана хила йиш я аьннад, юкъе хила йиш я аьннад, дукха из хила йиш я аьнна, Ӏаламнаха из белгалъяьр тӀехьара 10 бийса я, цу тӀехьара 10 бийсан чухь из лораеш къахьега деза мехкахоша. وعن عائشة قالت: كان رسول الله يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول: تحروا ليلة في العشر الأواخر من رمضان. Даьла Элча, аьннад Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, тӀехьара мархий бетта 10 бийса, уж 10 бийса лораеш вар из, иӀтикаф деш вар из, маьждиге дӀа а ваха, барг-болх бита-бита, духхьал Къуръан дешаш, цу маьждиге иӀтикаф деш, тӀехьара 10 бийса лорайора цо, уж тӀехьара 10 бийса лораелаш, аьнна, оалаш вар из. Аьттув болчо, متفق عليه البخاري ومسلم. وعنها أن رسول الله قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. Ӏайшата аьннад, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, оалаш вар, тӀехьара витр йолча бийсашкахьа из Лайлатул-Къадр бийса лораелаш, аьнна. Витр йолча бийсаш малагӀаш я аьлча, 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа. Уж бийсаш я. Цу бийсан чухь из Лайлатул-Къадр бийса лораелаш, цу бийсан чухь хила тарлу шоана из, уж бийсаш лораелаш, оалаш вар Даьла Элча. وعنها قالت: كان رسول الله إذا دخل على العشر الأواخر من رمضان أحيا ليله وأيقظ أهله وجد وشد مئزره. Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элча тӀехьара мархий бетта 10 бийса хьакхаьчача тӀехьа барг-болх бита-бита еррига бийсаш дийнъйора цо. Ший ахӀлой хьагӀатта аьттув болаш, могаш волча ший ахӀлой бийсан чухь хьагӀоттавеш, царга Ӏибадат дайтар цо. Ший мел долча хӀама дӀаюстардоаккхар цо, юкъе ехкар цо, аьнна. متفق عليه، Бухари ва Муслима дийца къамаьл да ер. وعنها قالت: قلت: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчанга аьлар аз, цу Лайлатул-Къадр бийсан сайна нийслой яхь, фу дехаргда аз, фу дергда аз цу бийсан, аьнна. Ший Даьла Элчано аьлар сога, ер дуӀа дергда Ӏа, аьнна. اللهم, хӀай Веза Даьла, إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Веза Даьла, хьо гешт деш ва, хьо къахетам беш ва, хьо къахетаме ва, гешт де Ӏа сона, къахетам бе Ӏа сона, къинтӀера вахьа хьо сона, аьнна, из дуӀа дергда Ӏа, аьнна, аьлар цунга Даьла Элчано. وعنها قالت: كان رسول الله عليه الصلاة والسلام يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، وفي العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيره. Ӏайшата, Даьла Элчанах къамаьл да-кх, Даьла Элча мархий бетта тӀехьара 10 бийсашка кхыйола бийсаш ца деча тайпара дукха Ӏибадат деш, дукха сутара волаш, дукха бийсаш лораеш вар, аьнна. ТӀаккха из мархий бетта тӀехьара из 10 бийса лораяр суннат да, деза да, маьл болаш да. Цу бийсан чухь имам ШафиӀийчо, кхыбола Ӏаламнаха эггара кӀезига бола боарам из бийса лораяра, пхье ламаз жамаӀатаца цо дой, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца дергда-кх аз аьнна цун нигат хуле, из бийса лораярга лоархӀ из. ХӀана аьлча Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, пхье ламаз жамаӀатаца цо дой, ах бийсан Далла Ӏибадат даь сагах хулаш бола маьл хул цунна, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца цо дой, деррига бийсан чухь Далла Ӏибадат даь сагах хулаш бола маьл хул цунна, аьнна. Эггара кӀезигагӀа бола боарам Пайхамара жамаӀатаца, Ӏилма жамаӀатаца цо дича, бийса лораергва из. Цу бийсан чу цкъа цо ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, цкъа цо салот диллача, цо Даьла гешт дар дийхача, 1000 бетташкахьа хулачул дукха маьл хулаш йола бийса я из, сий долаш бийса я из. АллахӀа ший къахетамца Даьла Элчанна совгӀата бийса я из. Сигаленаш мел долаш дола малейк, Жабраил малейк хьалха долаш лаьттан тӀа доссаш йола бийса я, йоах из жайно, Лайлатул Къадр бийса. Лаьттан тӀа мел долаш бола бусалба наьха цӀагӀа сигала Ӏамал десса малейкаш хӀара цар цӀагӀа чу ухаш, царна тасбихьаш еш, царна гешт дар дехаш йола Ӏилманца хьахилча бийса я из. Къаьстта Жабраил малейко хӀара бусалба наха, хӀара фусаме чу ухаш, царна салам луш, царна зерат деш, царна дуӀа дар деш, царна гешт дар дехаш йола бийса я из. Во хӀамах, хьарамча хӀамах, даьца-наьнаца во хилара, къаракъ мелара, кхыдола во хӀамаш деш мел боацаш болча наха. Цу Лайлатул Къадр бийсан тӀехьара 10 бийсан, из беркате бийса я, сий долаш бийса я, из бийсаш лорае еза. Марха дехка хьагӀатта, хӀана аьлча Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله: تسحروا فإن في السحور بركة. Даьла Элчано аьннад: марха дехкалаш, марха дехкарга беркат да шоана, аьнна. Да а да цунга беркат. Марха дехка хьагӀаттача тӀехьа дуӀа ду, тасбихь ю, Даьлага гешт дар дех, тоба ду. Деррига беркат из да. ТӀаккха цу Лайлатул Къадр бийсан хьоачаш нийслу яхьа, Дала 1000 шерашкахь, 1000 бетташкахь хулаш бола маьл, дукха маьл лу хьона. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله: إن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. Ибн Ӏумар, رضي الله عنهما, цо дийцад, Даьла Элчанах Ибн Ӏумара аьлар: лакха волча АллахӀеи цун малейкашеи марха дехкаш болча наха салот дехкаш ба шоана. АллахӀа аз гешт дергда, аз къахетаме ва, аз ялсмале вахийтаргва хьо, йоах. Малейкаша Веза Сийлахь къахетаме ва аьле, ялсмале вахийта Ӏа, гешт де Ӏа, къахетам бе Ӏа хьона, йоах, марха дехкаш болча наха. Иззал деза да марха дехкар. وعن رجل من أصحاب النبي قال: دخلت على النبي وهو يتسحر فقال: إنها بركة أعطاكم الله إياها فلا تدعوها. Цхьан къонахчо дийцад Даьла Элчанах, Даьла Элча дӀачувахар ше, со дӀачувахача марха дехкаш вагӀа Даьла Элча. Даьла Элчано аьлар: да АллахӀа ший лаьшта денна беркат да хьона ер, аьлар цо, ма диталаш ер, аьнна, ер марха дехкар. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله. СаӀид ал-Худрийчо аьннад, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано аьлар, аьнна: السحور كله بركة. Марха дехкар деррига беркат да шоана, аьлар Даьла Элчано. فلا تدعوها, ма диталаш марха дехкар, шоай аьттув низ кхоаче ма диталаш. Марха дехка хьагӀаттача шоай дуӀа ду, тасбихь ю, Даьлера хьоасталу. ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء. Хи къург бе ма диталаш марха дехкар, аьнна, аьлар Даьла Элчано, аьнна. ХӀана аьлча лакха волча Даьлеи وملائكته, цу Даьла малейкашеи يصلون على المتسحرين, марха дехкаш болча наха салот дехкаш ба шоана, аьнна, аьлар Даьла Элчано, аьнна. Из марха дехкар санна деза долаш да, марха даста ха хинна ма хиллинге ший ханна сиха марха дастар. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله: قال الله تعالى عز وجل: إن أحب عبادي إلي أعجلهم فطرة. Абу ХӀурайрас аьннад, Даьла Элчано аьлар, лакха волча АллахӀа йоах: са лаьшта юкъе сона дукха безараш марха даста ха хьа ма эттинге сразу марха доастараш ба шоана, аьлар. Марха даста сиха еш бараш ба шоана. ТӀаккха ер марха даста сиха яр, ер марха дехкар сиха яр деза да, сийлахь да, ер еза ха я, сийлахь ха я, укх мархий бетта чухь Ӏа Ӏамал еча хьона АллахӀа шорта маьл луш ба, эггара даьха да денош да укх мархий бетта чухь дараш, тӀаккха хала ма дий, наьха къа ма дий, кхаба дезаш ба, е марха ца кхаьбача, укхун хьурмат ца дича, укхун лерхӀам ца бича, мецвалар, хьогвалар мара хьона маьл хулаш ца хилча. Укх мархий бетта чухь къаьстта ший баге, ший лергаш, ший мотт, ший бӀаргаш лораде дезаш ба, ший маьл АллахӀагара лохаш вола сага, ший ялсмале лохаш вола сага, ший мел долча къиношта гешт де, АллахӀа кхоана къематдийнахьа ший ялсмале бохачарех хилар дезаш вола саг, эггара керттера дар цо ший мотт лорабар да. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Абу ХӀурайрата дийцад, Даьла Элчано аьлар: ийрчача воча во къамаьла юкъе воацаш, хьо хьог меца хиннав аьнна, хьона АллахӀ маьл лургболаш вац цунна, хьа из маьл къоабалбергболаш вац цунна, хьа марха къоабалдергдолаш вац цунна, аьнна. ТӀаккха эггара керттера дар марха кхоабаш вола сага, цо ший мотт лорабар да. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, масех саг ва марха кхоабаш, цо ший кхоабаш йола мархийна шийна хьогвалари, мецвалари мара кхы маьл ца хулаш. Цо ший метта доал ца дар бахьан долаш, цо нах бувцар бахьан долаш, наха ца доагӀаш дола къамаьл дар бахьан долаш, гӀийбат дар бахьан долаш, оапаш бувцар бахьан долаш. Лакха волча АллахӀа ший къахетамца ер мархий бутт къоабалболба вай. Лакха волча АллахӀа ший къахетамца мархий бутт бахьан оттадаь, кхо къематдийнахьа укхо шафаӀат деш, ялсмала дугаргдолчарех долда. Лакха волча АллахӀа вай мохк тоаболба, вай мехка барт цхьа болба. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.